Chwng Tipra Motha bo tongwi naiha, Tipra Motha samung tangmo chaya wngma khe chwng IPFT party no hamya khe chwng phaiha chwng. ADC chongmari gana rwk gana rwk lukurok bo haino kaisa bodolni tai kaisa bodolo thangmani nukjak rwk nukjak rwk. Miya cha salni sanja jorao 25 Nutun Bazar Malbasani bisingo Paharpur Kwtal Dhananjay kamini lukurok Tipra Motha achai dropni simi borok Tipra Mothano hamjagwi Tipra Mothano logi rwui phaimani. Tini a Paharpur amchaini twi dulnairok khaklaimani bagwi tini borok Tipra Motha party yakarnani nangkha. O kok srai sraino saka bana romnairok. Miya cha salni sanja jorao sat family ni 17 voter Tipra Mothano chajakya wngwi Tipra Mothani twi dulma hamyano nugwi kwtal khe yapri rikha IPFT ni bana romwi Paharpur Kwtal Dhananjay kamini lukurok. Tini seven family ni 17 voter simiya kok rwkha bwskangni salo 100 family phano phaiwi mano Motha yakarwi. O kokno khwnawi khatungjak Korbuk BHC Vice Chairman borom gwnang Pranab Tripura bini khuktwi khwnawi naidi bo tamo saka. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Bibhinno party yakar phainairok chwng IPFT o lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bibhinno party yakar phainairok chwng IPFT o lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT long live! Long live, long live! IPFT ni bisingtwi Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai! IPFT ni bisingtwi Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai! IPFT! Tipraland! Long live! Oh. Chwng Tipra Motha bo tongwi naiha, Tipra Motha samung tangmo chaya wngma khe chwng IPFT party no hamya khe chwng phaiha chwng. A Motha samung tangmo gotheya, chaya, jonogon no naiya, chwng bo bai chwng tongya chwng. Tipra Motha 5 bosor kasa kasi wngha. Wngkhaima. Belai khe hambai. Tini belai tongthokmani khobor, tamni hwnkhe chini bwskang ADC nirbachono naharwi tini chwng 25 Nutun Bazar Malbasani wngwi tini South Omorpur division o Paharpurni New Dhananjay Para. Oro chwng bai tini kwtal khaiwi tini IPFT no borok chwng bai baksa jogdan rwnani chwng bai baksa sok paikha sat family ni 17 voter borok chwng bai bibhinno party yakarwi tini chwng bai tini simin chini IPFT no hamjagwi agami dino IPFT ni ideology no naharwi jatini samungo chwng baksa pal rwna hwnwi tinini o sanja jora borok chwng baksa joining rwkha. Bwskangni salo sudu o sat family 17 voter ya agami dino chwng Paharpuro kaisa chini Nutun Bazar Malbasani wngwi kaisa chini mass gathering tongo. To program o teibo chini prai 100 family ni uporo chwng chini joining kotor tongo. Abono chwng tini saklai glak. Samni dino norok nongni media ni bisingtwi chwng phunugwi rwnai. IPFT ni phan o 25 Nutun Bazar Malbasa o bwswk tong. Hambai.